علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مباركا وتفرقنا بعدها تفرقا مباركا مرحوما. الحديث الثالث والعشرون، حديث 23 الوحديث پیغمبر عليه الصلاة والسلام. اك الحديث قالك گرنگا، اك الحديث عظيم ومزنه، زور بناغه و تشتي خيره و تشتي مزنه ده هي. بزان پیغمبر عليه الصلاة والسلام چه فرمان مكريه. عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك. كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. رواه مسلم. الحارث بن عاصم نوغي خلاف والسرهي، قال لك يقول أبو مالك الأشعرية صحابي پیغمبري عليه الصلاة والسلام مشهورة كأبو مالك نوغي. قال جماعة أشعرية بن مالك بو هادنا للبيغمبري عليه الصلاة والسلام إيمان بإينام. أبي صحابي نزيكو هجده حديث پیغمبري عليه الصلاة والسلام يتبقي راغة وصالة هجدش يتشوى بردلوفان يا خدي ويمري رضي الله عنهم. أول بيجد پیغمبري عليه الصلاة والسلام قود: الطهور شطر الإيمان. الطهور شطر الإيمان، باكجي بجيني نيفكو إيمانية. شطر يعني نصف، الإيمان يعني باوري. إجا الطهور أبا إيك المعنى باكجي، باكجي مروفي يعني دست نويجا مروفي بو نويجة أبا نيفكو إيمانية. چنگي پشتی عقيدة وتوحيدة یکم تشت روژ قیامتش کو عمل مروفی محاسبه مروفی کن نویجن. پیغمبر بجد عليه الصلاة والسلام اگر نویجت وید درست بون تشتی دیش خرده صناهی بیتو رب العالمین دی بو سهل کرد. اگر خلل نقصانی بنویجه ویدا هبون اوه ویره هی بده زحمت تر بید بوی. بهنده یکم تشت العمل كو محاسبة تذكرن أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة نویجه. بهندت في حديث هذا قلت نويش كرن أو نويجة بكد درستي وبواري بها بي، وطبعا دست نويجة بيت بيا بو نويجة لازم دست نويجة خو بشوت أو نيبا كو إيمان ويا درست بوي أو نويجة درستي بكد أو معناها كم معناها دوية بوش نويجة داغرنجة. چنكي پیغمبري عليه الصلاة والسلام وقت فرس كري زور ترين فرمان القرآن دهاتي أمر كرنا بچه بنويجة اشتي توحيد وعقيدة. طبعا رجا قيامتي يكم عملك ومحاسبة قتي ذكرن. پیغمبر عليه الصلاة والسلام أخير وصيته وقت سكرات مرنيدا قلت الصلاة الصلاة نويش نويش قال لي أمته من بهند تقصير كرن نويش دا تقصير كرن الديني تقصير كرن نويش سبيده دا كم ترخمي ونقصاني ديني مروفيا نقصاني نويش بقشتي دا أذا خللك ومزن ومشكلك ومزن يت إيمان بيدا هاي جبلها بيشتي أزور باشم أزور خيرات كم كو خللت النواجه ده هبون نيوكو إيماناتا یا سستا مشكلات ده هي نقصانيات ده هي كيماتيات ده هي خد بصريحة قرآن ده بمد بيجي بسيار أهل جهنم تكد ما سلككم في سقر أو تشبو هم بريا إكل دركات الجهنم ده هم بريا خالنا في آغرين خوش ده يكم جواب ده بيجني لم نكن من المصلين أمام روانا بنا من نواجات كان ما قدر النواجه نتزاني ما قالك جرها صعبات بيت كرن من وقت بيت برنا داري وبقرا هطاد دي موين. إذن جرينجدان بنبيجة جرينجدان بديني وإيماني هذا إيك المعنى يكو الطهور باكجيان نبيجة يعني دس نبيجة نبيجة هذا نيبكو إيماني. معناه دوية الطهور شطر الإيمان يعني عقيدة والتوحيد درس نيبكو إيماني. هذاش معناه دوية وحديث شو نزيك أبو هردوكا يعني نيبكو إيمان و أكيد و تمام بيتكنجي وقت الشريكة بخده چه نكد كز دلوي دو مازن نبي تني هوا رخم بتا خده طلب و شفاء الخده كد سين تني بخده خيني تني الخده ترسي تني هوا كتوي هطا دي موه هر كسا كي بجي بجي كر شطر الإيمان يو جي بجي كري الطهور شطر الإيمان. هذا اكل دو معنويات حديث پیغمبري بو الطهور إجا وكما قلت چنجي وقت دست نبيجي بيكل معنويات يودي يود الليام هند خدت بشت إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. خدای گوت مشرک هندی مشرکن پیسن نک بحث پیسیا دسته وایا چند بید بید باش خوشش بید ده کریم دست خدا بن بس دلی یه پیسه عقیده و یا پیسه هاورد که تغییری خدای کفرانی بخودت کرد. Îden ev êk li me'nayê dî ye, ew ê eqîda wî ya dirist bît, ew ê tenê hewar kete Xwedê tewhîd cêbecê kir bît, nîveka îmana wî bi izna Xwedê ya cêbecê bûyî. Ev êk li birgê di hedîthê ye se'keyne xwe, ey misilman gel nivêje tu ê çito bî, Pêxemberî gotî eleyhîsselatu weselam nîva îmana te ye. Me'na dî, ey misilman se'ke eqîde û tewhîda xwe kî di dilê te de wê mezin e. Wextê muşkîle û belayek bo te têt kî tu hewar dike kê? Tu dizanî ku şer û xêr û nef û dar û hemû tiştek tenê bi destê Xwedê ye. Yan tu hindek ji re hewrke filan merqed û filan qebr û filan pêxember û filan melaîket û eger tu wê hû bûyî, ev îmana te a naqis e zor. Îmana te nuqsaniyeke mezin a tê de heye. Bi hindê sehekeyî nexwe muhaseba xwe bikeyn. Welhemdulillahî temle'ul mîzan. Îca el îman, îman bi wa tişta ev ê dilî de. Êk xwe xwe seve ji bîn te derê bisilman û bisilman hebûn nav bisilman, munafiq, dî pêxemberî nivêj dikir eleyhîsselatu wesselam. Bes Xwedê gotiye innel munafiqîne fî derkil esfelî minen nar yê di binê cehennemê ji de bû dilê we safî niye. Dilê we safî niye. Îden mena êkê hêşta hedîtheke dî mena eke dî ji girî te het gel yo êkê. Ew mirov ew ê dilê xwe pakiş kirbît û eqîde wî dirist bît û kerb lê vebûna û bisilmana te de nebît. Hesîdî bû bisilmana nebît. Çavê wî hindê nebît kengî di tola xwe li bisilmana yî ketebe û kengî bo helkef da baş pê xwe dan te se serî. Hekeyê tu wê hû bûyê îmana te geleka naqis e. Eger tu te dilê xwe selîm kirbît, te kerib lê vebûna û bisilmana nehêlabît, hesîdî nehêlabît, te her tiştekî hû ewê di nexweşiyê dilî nehêlabin, ev mizgîniya xêrê bît te, wellahî Xwedê dilê te yê bijîn kirî û nîva îmana te a baş bûyî. Bi hindê îmtîhaneke her êk li meşê saet kete nefsa xwe ka çito be. Piştî Pêxemberî got eleyhîsselatu wesselam, Welhemdulillahî temle'ul mîzan. Hemdulillah yanî tu bêjî elhemdulillah me'na hemdê yanî hemû mehamid hemû tiştêd baş ez bêjim tenê musteheqê Xwedê ne. Tenê musteheqê Xwedê ne û ferq beyna hemdê û şukrê çend ferqek in. Hindek li we ferqa. Ya yekî elhemd tenê bi zimanî tê de kirin. Mirov dibêjte elhemdulillah bes şukra Xwedê bi sê tişta tê de kirin. Bi zimanî tê de kirin û bi emelî tê de kirin û bi dilî jî tê de kirin. Ev e ferq in beyna hemdê û şukrê de. Yek li ferqê dî ew e hemd ku Xwedê dibêjî elhemdulillah bê ku yekî tiştekî ji bo te kiribît Xwedê musteheqê hindê ye tu hemda wî bikî û bêjî elhemdulillah hemdeke li dilê te bête derê. Emma şukr ya girêda exleb cara ku êk tiştekî bide biket. Bo nimûne yek dê hediyekê de dibêjê şukran yanî sipas yanî memnûn. Bes emma hemdê ne eger Rebbil Alemînî het asl de musteheqî hemdê ye bû be navê divêt pîroz, be sîfatê divêt berz û pîroz û bilind, be ilmê wî, be mezinatiya wî, be bînîna wî, be gulêbûna wî, be xwedêniya wî ya mezin, be navê divêt pîroz Xwedê musteheqê hindê ye. Tu zûr pakiş kê çi bêjî? Bijî Elhemdulillah. Pêxemberî gotî eleyhîsselatu wesselam, Welhemdulillah temle'ul mîzan. Hemdkirina Xwedê, tu zûr hemda Xwedê bikey, dê mîzana te pir ket li xêra se menayekê. Se mena duê uleman dibêjin dê mîzana te ya xêr û şerra, xêrê te giran giran ket bi çi? Bi xêrê. Îden fezîleta hindê hatê de hey tu zûr bêjî elhemdulillah, di xweşiya de, di nexweşiya de, di musîbeta de, di erzaniyê de, di giraniyê de, tu hemû gavê çi bêjî zûr bêjî elhemdulillah bes ev hemde bi dilê te bête derê. Êk belkî rojê 10,000 cara ji biştê elhemdulillah bes tima tiştek bo bêt sed gazin da dê ket. Ev ê diristî hemda Xwedê nekiriye. Îden fadla vê kelîmê çenda mezin e. Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam wextê dibiştê gotê êk biştê elhemdulillah bi diristî û bi dil mîzana wî dê pir bît li xêra. Yan dê mîzana wî zûr zûr giran bît li xêra. Çimkî roja qiyametê mîzana heye. Ev mîzane ya xêr û guneha ye. Mirov têne mîzan kirin. Roja qiyametê got heyda sehîh de hatî û emelê mirovî jî tête mîzan kirin. Bi hindê wextê sehaba Abdullah kurê Mesûdî çûye ser darekê cilik ser pêwî çûyî. Dît ku pêwî Abdullah kurê Mesûdî zeîf bû. Hêstkêt wî yanî gûzeka wî li derê bû. Saqê wî dît sehaba. Sehaba pê kenî wekî sebedekê pê kir. Pêxemberî eleyhî selatu weselam gotiye, Ete'ecebûne min saqih? Hink sebeta pê diken û hink ecêbgirtî bin zeîfî Ebdullahê kurê Mesûdî. Biştê wî ke me ewê desta min, ewê ruha min destî da. Ev saq û pê wî girantir e li çiyayê Uhudê di mîzana Xwedê de. Ev ji çi ye? Mirov senekete kesî bi çavekê kêm. Mîzana Xwedê ya danayê ya xêr û şer re. Belkî ewê tu sebeta pê bikey, deh car li lalî Xwedê baştir bît û merteba wî meztir bît li lalî Rebbil Alemînî. Welhemdulillahî temle'ul mîzan. Hemd yanî sena ser Rebbil Alemînî. Sifetê tu yê di mezin, tu hemda Xwedê dikey. Ev e mena elhemdulillah ye. Bi hindê xêra wê ji ev e ye ku mîzana te dê pir kete li xêra. Bi hindê hindî tişey. Her halekê de hebî bêje Elhamdulillah, Elhamdulillah li dilê te bête derê. Piştî Pêxemberî aleyhî selatû weselam gotiye Subhanallahî welhamdulillahî temleanî ew temle'u ma beyne semai wel erd. Pa tiştekê dî jî heye dikrekê dî Elhamdulillah me got mîzana te pir ket li xêra. Piştî gotiye her du pêk ve Elhamdulillah we Subhanallah eve mabeyna erd û esmana de pir ket li xêra. Çenda mezin e tu bêjî Elhamdulillah bi dil, tu bêjî Subhanallah bi diristî, mîzana te û xêrê te mabeyna erdî heta esmana dê pir ket li xêra. Ev xêr û mezinatiya bi herdu kelîmane ye. Û Elhamdulillah û Subhanallah ferq mabeyna we de çi ye? Elhamdulillah mirov dê ket wekî me gotê çi nîmet ji rizqê te nekiribin. Subhanallah pakijkirina Xwedê. Ewilî Subhanallah bi hende dikrê Pêxemberê aleyhî selatû weselam sunneta ewilî bêjî Subhanallah. Bo ewilî didê Xwedê bijîn key, li her nuqsaniyekê Xwedê dê bijîn key. Her axifneka layiqî wî nebît, her axifne her karekê layiqî wî nebît, her tiştekê dîr bît li wî û kêmatî bît, dibêj ya Rabbî tu yê bijînî li vî karey. Ya Rabbî tu mezintir î, ya Rabbî tu Rebbil Alemîn î, tu Xwedê me yî. Subhanallah yanî tenzîhullahi min kulli nuqsanî wessû. Pakijkirina Xwedê ye li her kêmatiyekê û her axiftinekê û her karekê ku kêmatî tê de hebît. Ev e Subhanallah ye. Piştî hingî tu dihê xêra înî pider. Bêjî Elhemdulillah ya Rabbî hemd û şukura diristî ji bo te bît ya Rabbî. Îden wekî yekî ku cilkê tu pîs bin, dûn pê ve bît, qur pê ve bît, tu nabêjî yekser here gulavê pavêje xwe. Dibêje her ewilî serê xwe bişo, xwe bi jîn ke, aha tewbe şaho ye. Eger te xwe bi jîn kir ewilî, piştî hingî ku te serê xwe şoş, cilkê can kir, hingî dê gulavê havêye xwe. Eveş bi hindê Xwedê her dû divêk rayîne. Subhanallahê dibêjî Xwedê dê bijîn key, Xwedê di eslê ji de her yê bijîne, dê pakiş ke li her axifneka layiqî wî nebî piştingî elhemdulillah û şukra wî dê pitir key. Piştingî gotê wesselatu nûrun nivêjkirin ronahiye. Ronahiye het dinyayê de bû ser û çavêt wî, ronahiye di qebrê wî de, ronahiye bû roja qiyametê, Pêxemberiyê gotê aleyhisselatu wesselam, Ew dihên roja qiyametê beşşiril meşşaîne bizzulemi binnûri tammî yewmel qiyame ilel mesacid binnûri tammî yewmel qiyame. Mizgîniyê bi dewa ebdê min ewêt ku tariyatiya tên bi malêt Xwedê nûreka diristî, ronahiyeka timam Xwedê roja qiyametê ya bi van mirovane hazir kirî. Îden ev xêra li dest wan mirova çî dewê nivêja spêdê nehêne nivêjê. Yan cemaet xwe li malî ji bikey ev xêr û bereketê li dest çî. Pêxemberî gotî eleyhî selatû weselam nivêj nûr e û mizgîniyê bi dene wa ewê ku li tariyatiyê têne mizgeftê de. Tariyatî kî nivêje? Nivêja Eyşe û nivêja Spêdê ye. Eva her duka ne digirî dibe ku te her duka cêbecê kirin û te li mala Xwedê kir, mizgîniya Xwedê û pêxemberiya li te eleyhî selatû weselam bi roja qiyametê tu Xwedan nûr û ronahiya li pêş te çî cihê Xwedê zanî ka çitur li dinyayê tu li mala xwe vê dikevî. Ev ji qedrê nivêjê ku nivêj kirin ronahî ye. Piştî gotî wessedeqetu burhanun. Xêr kirin, îcar çi zekat bît ewilî piştî xêrê dîj bît, burhan e, delîl e, belge ye. Belge ye se çi? Se îmana wî mirovî ew ê xêrê diket. Ew mirovê rezîl, ew ê ku çi xêra neket, zorê dîr e, zora giran e ser wî parekî bîn te derê an zekatê bi diristî nadet, ev e nîşanê îmanê di dilê wî de ye rûn û aşkiran ye. Bes ew ê xêr kirin, ew ê zekat da, ew ê xêr kirin bi diristî, nîşanê îmana di dilê wî miroveyî de Pêxemberî eleyhî selatû weselam ev şahidiya bû dayî. Piştî hîn gotî wessebru diyaun. Sebir girtin diya e. Cara ku dê ronahî ye. Ronahî û nûr yanî diya û nûr erebiyê de ferqê hey. Bes ez nizanim yanî di kurdiyê de ka çi ferq heye nûr û diya. Bes ferq mabeyna nûr û diya çi ye di erebiyê de? Nûr ronahiyeke bê ku çi tên hebin, bê ku çi germatî hebin. Bes diya Pêxemberê aleyhî selatû weselam sebrê digel diya îno. Diya ronahiyeke bes germatiyeke digel du hey. Îca Pêxemberî aleyhî selatû weselam gotî wessebru diyaun. Sebir girtin ronahî ye bes vê ronahiyê biçek germatiya tê de hey. Delîl e sehendê ew ê sebrî digirît. Gelek cara dilê wî disozît. Bo nimûne yekî dê kurê wî mirît dilê wî disozît. Bavê wî dê mirît dilê wî disozît. Muşkileka mezin dê sehê de xwarê. Sebrê bi zehmet e. Bi hindê Es-sebru mithlu ismihi murrun mezaqetuhu welakinne ewaqibuhu kel-eselî, Sebirgirtin şair dibêjî tê yê tal e wekî navê xwe ye. Bes dîma wî li hikvînî şirîntir e. Îden tenê zelam, tenê xwedan îman şên sebrî bigirin diristî taybet wextê musîbeta de. Sebrî ji bîte sê cûr, sebirgirtin se taetî hemû roj lazim e nivêja bikeyî. Sebir pê divêt. Sebirgirtin se guneha, nazer dihête pêş çavê te, musîqe dihêt, jina bê serûber dihêt lazim e çavê xwe bigirî. Sebirgirtin se qederê di Xwedê, bavê te dê çît, kurê te dê çît, mala te dê hête sotin, birayê te tiştek dê lê hêt, mişkilê dinyayê ne, leqed xeleqnel însane fî kebid lazim e sebrî bigirî. Evî sebrey diya e, rast e germatiya ku tê de hey, rast e se nefsa te bi zehmet e. Bes Xwedê gotiye xêr e wî mirovî ew sebrî digirît bê hisab e hende xêreke mezin e bo wî mirovî hazir kirî. Îden sebirgirtinê nexweşiya tê de heyî. Taybet wextê musîbet bi mirovî tên ey bisilman ti hal xwe hebî. Fe inne sebr inde sedmeti l'ûlâ ewilî ku mizgîniyeka nexweş bo te têt filan kesê hûle wetiyê te. Hişyar bî hingî Xwedê li bîra te bît. Eger hingî de sebir girt xêra te Xwedê we'dê day ku bê hisêb hende xêr dê bo te hête nivîsîn lalê Rebbil Alemînî. Piştî gotê wel Qur'anu huccetun leke ew eleyk. Qur'an, Qur'an vexwendin, îca çi hafiz bît, çi ew bît ew pêşnivêjiyê diket, çi ew bît ew ê dixînît, her bisilmanekî hebît. Mirov digel Qur'anê du cûr tinê ne. Wel Qur'anu huccetun leke ew eleyk. Yan ev Qur'ane dê bîte şefaetkar bo te roja qiyametê te emelê pê kirî, te vexwandî, te diristiyê se'e kirî helal û heramê tu wê çi ne? Yan dê laneta li te ket roja qiyametê, te vexwandî bes te emel pê nekiriye, te ber kirî bes te emel pê nekiriye, te hemû gavê ya lêk vekirî Remezanê te xitim kirî bes te seh nekirî ku çi dibêjî te te ev Quran e, helal û heramê tu wê çi ne, nivêj te nekirine, teqsîrî te wet îbadeta kirî, ev hingî Quran çi faydeyî te nade? Îden roja qiyametê xelk yan dibîte ehlê Quranê yan Quran dê şahidiyê li ser mirovî det. Rebbil Alemîn me bikete ehlê Quranê bi rehma xwe. Dîmayê de Pêxemberî aleyhî selatû weselam gotiye, Kullun nasi yagdu febai'un nefsehu femu'tiquha ew mubiquha. Hemû mirovek spêda emelî diket yan dê şite derê, îcayê ew ê şivan bidê şite be şivanî, ew ê harith û felah bidê şite nav felahiyatê xwe de. Ew ê soyaq bidê çi şol ket, ew ê muwezzef bît her êkî îlla dê bînî şoleka heyî. Û esil ew e lazim e her bisilmanekê lazim e şolek hebî. Nabît betal û etal çi şola neket, ne xwendine, ne her tiştekê hebî lazim e şolê bikeyî. Pêxemberî aleyhî selam selam gotî her êkê hebî îlla yê di şolekê di wextê spê de radibîte ve. Febai'un nefsehu îca di vê rojê de an dê emelekî ket, An dê emelekî ket, dê hind xêra ket û dê başiya ket, Xwedê bi vî emeleyê dê wî bete biheştê. Yan di wê roja xwe de dê rabî di guneha ket û bê emriyet Xwedê ket û dîr kevîte vel Xwedê, ev emele dê wî bete hîlakê û Rebbil Alemîn dê lê xezab çî. Îden evê eva tê de mirov se'a kete emelê xwe, ew emelê tu dikey çi ye? Xwe wezîfeş, tu bi miaşê xwe bikey, niyeta hindê te hebî di dilê te de, bi hindê ya Rebî de ez rizqekî helal bi mala xwe bînime ve xêr dê bi te hêne nivîsîn. Hende ev nuqte zûra giring e. Tu bi çê şivanî, tu gavan bî, tu felah bî, tu harith bî, tu muwezzef bî. Bila niyeta te ew bî tu xê tu li mal çê derê, ya Rebbî rizqekî helal bi mala xwe bîn me ve. Hel ku tu çê derê dê xêr bi te hêne nivîsîn heta tê ev e. Hende dibêjinê niyet tîcareta ulema ye, ulema vê niyetê dikin. Her şola ku çê bila bo nimûne dê zî nivî şevê. Bila niyeta te ew bî tu bêjim ya Rab me nivêje spêdê zî xêr dê bi te hêne nivîsîn hewekî şevê xirê tu yê nivistî xêrê bi te têne nivîsîn. Tu çûye şolê, ya Rebî bo hindê ya de muhtacî kesî ne ne merda nebim, de muhtacî kesî li mirova nebim, de rizqekî helal xirê xêr dê bo te hêne nivîsîn. Îden mirov wextê çine derê di mal de du cûr in. Yan yê emelekî diket wî nêzîk û Xwedê û biheştê diket, yan yê emelekî diket yê dîr dikevî te li Xwedê û Xwedê ji dê lê xezab çît. Hindek faydê di kurd li vê hedîtê Pêxemberî eleyhî selat û selam xêr û bereketa nivêjê ku nîva îmanê ye. Û bi sem'enadî xêr û bereketa tewhîdê, êk diristî hewar kete Xwedê, ey mirovey qedrê xwe hêlalê Xwedê. Êk li faydê dî dest nivêj şuştin şert e bo nivêjkirinê. La yeqbelullahu salate ehedikum îza ehdese hetta yetewedda. Rawahul Buxarî. Her êk li hingû ku nivêjê diket, Pêxember dibêjit aleyhî selatû weselam wextê dest nivêj nema bît Xwedê lê qebîl naket îlla dest nivêja xwe bişût. Min di vê hedîtê de wergirt. Êk li faydê dî giringî û mezinatiya zikrê Xwedê. Tu bi diristî bijî elhemdulillah, bijî subhanallah, bijî elhemdulillah, mîzaniya te dê pir ket li xêra. Piştî wî gotê ma beyna erd û esmana dê bi te pir ket li xêra. Çend da mezin e, çend dubare dikê neve em rojane. Bizane xêra wê hinda mezin e. Êk li faydê dî ew e nivêjkirin ronahiye bo te li dinyayê de û di qebrî de û roja qiyametê. Wellahî ew ê nivêja neke niza çito dijîn vê dinyayê de. Xwedê pênc nivêjê danay di hisaba yê di xwe çêke ew digel Xwedê. Xwedê tu çênekirî bo dinyayê tenê bêy, biçî, şol key, bixoy, xilas. Ne xêr. Xwedê tu yê çêkirî ev pênc ferzan hizira xwe bikey, erê min çi kir bo axiretê, erê bîra min Xwedê hate ve ev rû. Bi hindê nivêjkirin ronahiye bo te li dinyayê û axiretê û nav qebrî jî de. Êk li faydê dî qedr û mezinatiya sebrî.